Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian. Ohin estrutura definitivu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi hala'o sesaun toma de pose hodi hala'o servisu iha RAEOA. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, Governu liuhusi Konsellu Ministru iha semana hirak liubá nomeia Régio Salu da Cruz hodi lidera hikas, kontinua lidera Rejiaun Espesiál Oekusi Ambenu ninian. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, serimónia toma pose ida-ne'e sei hala'o ba ema 25, kompostu husi prezidente autoridade ida, sekretária tolu no sira seluk husi diretór servisu rejionais RAEOA ninian. Atu hatene di'ak liután kona-ba serimónia tomak iha tomada de pose ida-ne'e, tuirmai ita akompaña. Mai sei hatais tais ba entidade titulár e superintendénsia do órgão ezekutivu RAEOA. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, daudaun ne'e Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé reprezenta Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão marka prezensa iha resintu salaun Palaban Oekusi ninian. Hodi lakleur tan sei fó pose ba estrutura definitivu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu ninian. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, iha estrutura definitiva ida-ne'e lidera direta husi Prezidente Autoridade RAEOA ninian, Señór Régio Salu da Cruz, no mós estrutura hamutuk 24. I ho daudaun ne'e ho prezensa Vise-Primeiru-Ministru, nune'e mós husi Ministru Administrasaun Estatál ninian, sei fó pose direta ba estrutura iha salaun Palaban Oekusi ninian. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, antes ne'e Governu liuhusi Konsellu Ministru mós aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hodi halo ezonerasaun ba dirijente servisu iha RAEOA, nune'e nomeia hikas fali liuhusi rezolusaun, nomeia hikas estrutura definitivu hodi hala'o servisu iha RAEOA ninian. E, mesmu tempu, hanesan Sua Exelénsia interinu. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, iha tomada de pose ida-ne'e, ida ne'ebé sei lidera direta Prezidente Autoridade RAEOA maka Régio da Cruz, Sekretária Rejionál iha na'in-tolu maka hanesan Salvador da Cruz, ba nu'udar lidera ba administrasaun no finansa, Francisco Loca ba planeamentu no dezenvolvimentu, no mós Merita Marques Lafu ba asuntu sosiál no organizasaun komunitária. Sua Exelénsia Vise-Ministru Komérsiu e Indústria. Yang kami hormati Bapak Bupati Kepala Daerah tingkat dua Timor Tengah Utara. Maluk haree-na'in Tatoli ninian, iha serimónia tomada de pose ida-ne'e, Reverendo Padre Administrador Paróquia da Paróquia Nossa Senhora do Rosário de Oekusi. Bupati sira husi Kabupaten Belu, nune'e mós husi TTU ninian. Prezidente Tribunál Distritál. Prezidente Tribunál RAEOA. Comissário da Comissão Função Pública, portfólio Asuntu Reforma i Pensaun. Comissário da Comissão Função Pública, portfólio Asuntu das Carreiras. Maluk haree-na'in, Tatoli atuál ninian, atu hateten mós katak iha estrutura definitivu ne'ebé Konsellu Ministru nomeia iha semana hirak liubá, maioria preenxe husi Oekusi oan sira. Hanesan ita hatene iha fulan ida-ne'e nia laran mós, governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál nomeia provizóriu prezidente interinu hodi lidera ba loron hirak, hafoin, wainhira prezidente em exercício, ami hakarak hateten prezidente Régio ho kondisaun saúde ne'ebé la permite hala'o servisu, governu liuhusi Ministériu Administrasaun nomeia provizoriamente mai lidera iha RAEOA. Tuirmai sei simu ho vídeo. Mai, ita hotu tuur basa liman. Sua Exelénsia Ministru da Administrasaun Estatál ho komitiva to'o iha fatin serimónia. Ho respeitu, ami konvida ba distintus konvidadus halo favór hamriik. Ho respeitu, ami konvida ba distintus konvidadus halo favór tuur. Serimónia tomada de pose ba Prezidente Autoridade, sekretárius rejionais i diretores. Da Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, ita hahú. Tuirmai, kántiku inu nasionál, Pátria, Pátria. Ho respeitu, ami konvida ba distintus konvidadus halo favór hamriik. Um minuto de silêncio dirije husi entidade tutelar e ou Superintendénsia RAEOA por delegação de poderes, Sua Excelência Ministro Administração Estatal, Senhor Tomás do Rosário Cabral. Mai ita hotu fó minutu silénsiu ida ba ita-nia maluk sira fó vida ba rai ne'e, para sira bele tulun estrutura foun ne'e, serví povu ne'e ho di'ak, para povu bele hetan moris di'ak, liberdade ba sira-nia vida tomak. Ita hahú minutu silénsiu. Remata. Ami konvida ba distintus konvidadus halo favór tuur. Leitura de resolução do Governo relativo à exoneração dos dirigentes dos serviços da Região Administrativa Especial Oekusi Ambenu, RAEOA, e a nomeação do Presidente Autoridade, dos Secretários Regionais e dos Diretores dos Serviços Regionais da RAEOA. Leitura sei lee husi Señora Maria Odete Barros Florindo, DG-TOU MAE. Resolução do Governo número 26/2026, de 22 de abril. Exoneração dos dirigentes dos serviços da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno, nomeados pela Resolução do Governo número 37/2025, de 27 de agosto, e nomeação do presidente, dos secretários e dos diretores regionais da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno. Considerando que o Decreto-Lei número 1/2026, de 2 de fevereiro, estabeleceu um novo quadro normativo que rege a organização e o funcionamento da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno, definido a estrutura dos respectivos serviços regionais e os mecanismos de provimento dos cargos de direção. Atendendo que, nos termos do referido diploma, a superintendência e tutela sobre a Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno são exercidas pelo Primeiro-Ministro, tendo este delegado no membro do Governo responsável pela administração estatal. Tendo em conta que a plena operacionalização da nova estrutura orgânica da região exige o provimento célere dos cargos de direção dos serviços regionais, de forma a assegurar a continuidade e a regular funcionamento da administrativa regional ao serviço das populações de Oekusi Ambeno. Tendo em consideração que, nos termos da alínea G do número 2, conjugado com o número 3 do artigo 5º do Decreto-Lei número 1/2026, de 2 de fevereiro, compete ao membro do Governo responsável pela administração estatal propor ao Conselho de Ministros a nomeação dos membros da autoridade e do presidente. Considerando que os cidadãos constantes do anexo 2 à presente resolução reúnem o perfil técnico, a experiência profissional e as qualidades pessoais adequadas ao exercício dos respectivos cargos de direção, tendo em consideração as exigências funcionais e as responsabilidades próprias de cada serviço regional. Assim, o Governo resolve, ao abrigo do disposto nos artigos 17, artigo 17A e 19 da Lei número 3/2014, de 18 de junho, alterado pelas leis número 3/2019, de 15 de agosto, 2/2022, de 10 de fevereiro, e 18/2023, de 30 de novembro, o seguinte. 1, exonerar sob proposta do membro do Governo responsável pela área da administração estatal os titulares dos cargos da direção dos serviços regionais da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno, nomeados pela Resolução do Governo número 37/2025, de 28 de agosto, identificados no anexo 1 à presente resolução, da qual faz parte integrante. 2, nomear sob proposta do membro do Governo responsável pela área da administração estatal para os cargos de presidente, de secretários regionais e de diretores dos serviços regionais da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno, os cidadãos identificados no anexo 2 à presente resolução, da qual faz parte integrante. 3, os titulares dos cargos referidos no número anterior ficam sujeitos à avaliação anual de desempenho e à obtenção de classificação não satisfatório constitui fundamento bastante para a exoneração do titular do órgão ou do cargo dirigente. 4. A presente resolução entra em vigor no dia seguinte ao da sua publicação. Aprovado em Conselho de Ministros em 22 de abril de 2026. O Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão. Anexo 1, a que se refere o número 1, titulares exonerados dos cargos de direção dos serviços regionais da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno. Número 1, Domingos Punef, Diretór-Jerál Rejionál. Número 2, Tomás José Tanesi Anunu, Diretór Rejionál da Administração. Número 3, Augusto de Fátima F, Diretór Rejionál de Planeamentu i Aprovizionamentu. Número 4, Amâncio Aguido Punef, Diretór Rejionál das Finanças. Número 5, Merita Marques Kaunan Lafo, Diretora Rejionál da Saúde. Número 6, Vincêncio Kono, Diretór Rejionál da Edukasaun i Solidariedade Sosiál. Número 7, José Oki, Diretór Rejionál da Agrikultura. Número 8, Orlando Kelo, Diretór Rejionál do Komérsiu i Indústria. Número 9, Remígio Nuno Sila, Diretór Rejionál das Infraestruturas. Número 10, Domingos de Almeida, Diretór Rejionál de Transporte e Comunicações. Número 11, Carlos de Fátima Almeida, Diretór Rejionál da Juventude e Desporto. Número 12, Anastácia N, Diretora Rejionál do Turismo, Arte e Cultura. Número 13, José Ace Teno, Diretór Rejionál de Terras e Propriedades. Anexo 2, o que se refere o número 2, titulares nomeados para os cargos de presidente, secretários regionais e diretores dos serviços regionais da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno. Prezidente, Régio da Cruz, Prezidente da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno. Sekretárius rejionais. Número 1, Salvador da Cruz, Sekretáriu Rejionál da Administrasaun i Finansas. Número 2, Francisco Loca, Sekretáriu Rejionál para o Planeamentu i Dezenvolvimentu. Número 3, Merita Marques Lafo, Sekretáriu Rejionál para os Assuntos Sociais e Organizações Comunitárias. Diretores dos serviços regionais. Número 1, Domingos Punef, Diretór do Servisu Rejionál de Administrasaun i Rekursus Umanus. Número 2, Adelaide Rosália Faria Correia, Diretora do Servisu Rejionál de Finansas. Número 3, Amâncio Aguido Punef, Diretór do Servisu Rejionál de Patrimóniu e Lojístika. Número 4, Augusto Jorge de Fátima F, Diretór de Servisus Rejionais de Aprovizionamentu. Número 5, Mário Coel, Diretór do Servisu Rejionál de Planeamentu Integradu i Dezenvolvimentu. Número 6, Anita da Costa Ruim, Diretora do Servisu Rejionál de Apoiu às Organizações Não Governamentais e Organizações Comunitárias. Número 7, Vicêncio Kono, Diretór do Servisu Rejionál de Edukasaun. Número 8, Odete Amado Martins, Diretora do Servisu Rejionál de Saúde. Número 9, André Lau, Diretór do Servisu Rejionál de Seguransa Alimentár. Número 10, Remígio Nuno Sila, Diretor do Serviço Regional de Obras Públicas. Número 11, Youssef Ili, Diretor do Serviço Regional de Água, Saneamento e Ambiente. Número 12, José Oki, Diretor do Serviço Regional de Agricultura. Número 13, Anastácia N, Diretora do Serviço Regional de Gestão de Mercado e Turismo. Número 14, Fátima Olga E. Rei Amaral, Diretor do Serviço Regional da Ação Social. Número 15, José Tanesip Anuno, Diretor do Serviço Regional de Proteção Civil e Gestão de Desastres Naturais. Número 16, Júlio Coel, Diretor do Serviço Regional de Registo e Notariado. Número 17, Domingos de Almeida, Diretor do Serviço Regional de Transporte e Comunicações. Número 18, Orlando Quelo, Diretor do Serviço Regional de Comércio e Indústria. Número 19, José Aseneno Colo, Diretor do Serviço Regional de Terras e Propriedades. Número 20, Cândido dos Reis Amaral, Diretor da Agência Regional de Planeamento. Número 21, Jaime Taike, Diretor da Agência Regional de Fiscalização. Obrigada. Compromisso de honra do Presidente Autoridade, dos Secretários Regionais e dos Diretores dos Serviços Regionais da RAEOA. Ami konvida Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, Sekretárius Rejionais, atu hola fatin iha oin. Konvida mós diretores rejionais atu bele hamriik. Ho respeitu konvida Reverendu Amu Administradór Parokiál da Paróquia Nossa Senhora do Rosário de Oekusi, Padre Florindo de Jesus, atu hakat ba oin hodi fó juramentu. Ho respeitu ami konvida ba distintus konvidadus halo favór hamriik. Compromisso de honra. Eu, Régio Cervantes Romeia da Cruz Salu, juro por Deus e por minha honra, obedecer à Constituição e ser leal ao Estado e ao Governo no exercício das minhas funções como Presidente da Região Administrativa Especial de Oekusi Ambeno, da Autoridade da RAEOA. Juro obedecer às leis e regulamentos em vigor e desempenhar as funções oficiais que me são atribuídas com a máxima isenção, dedicação e responsabilidade e ter sempre em devida consideração os interesses do Estado, o programa do governo e os valores da função pública, sem olhar aos meus próprios interesses como indivíduo ou como membro de qualquer grupo. Juro guardar segredo sobre os dados e os documentos de que tomei conhecimento por virtude das minhas funções e que devam ser mantidas confidenciais. Juro trabalhar em defesa do bom público e ser à comunidade e ao povo, com isenção honestidade, profisionalizmu i korresaun, salvaguardando os superiores interesses da nação. Ho respeitu konvida ba Reverendu Padre no bele fila ba fatin. Konvida mós ba Sua Exelénsia Ministru, Exelénsia Prezidente Autoridade, fila fali ba fatin. Ho respeitu konvida ba mós distintus konvidadus, halo favór, tuur. Assinatura do termo de aceitação e posse. Secretário Regional de Administração e Finanças. Secretária Regional para o Planeamento e Desenvolvimento. Secretária Regional para os Assuntos Sociais e Organizações Comunitárias. Diretores dos serviços regionais. Diretor do Serviço Regional de Administração e Recursos Humanos. Diretora do Serviço Regional de Finanças. Diretor do Serviço Regional de Património e Logística. Diretor do Serviço Regional de Aprovisionamento. Diretor do Serviço Regional de Planeamento Integrado e Desenvolvimento. Diretora do Serviço Regional de Apoio às Organizações Não Governamentais e Organizações Comunitárias. Diretor do Serviço Regional de Educação. Diretora do Serviço Regional de Saúde. Diretor do Serviço Regional de Segurança Alimentar. Diretor do Serviço Regional de Obras Públicas. Diretor do Serviço Regional de Água, Saneamento e Ambiente. Diretor do Serviço Regional de Agricultura. Diretora do Serviço Regional de Gestão de Mercados e Turismo. Diretora do Serviço Regional de Ação Social. Diretor do Serviço Regional de Proteção Civil e Gestão de Desastres Naturais. Diretor do Serviço Regional de Registos e Notariado. Diretor do Serviço Regional de Transportes e Comunicações. Diretor do Serviço Regional de Comércio e Indústria. Diretor do Serviço Regional de Terras e Propriedades. Diretor da Agência Regional de Planeamento. Diretor da Agência Regional de Fiscalização. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Ministru fila hikas ba meza de onra, akompaña husi Exelentísimu Prezidente Autoridade RAEOA. Orientasaun Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, Señór Tomás do Rosário Cabral. Tempu no fatin ami entrega. Señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru em exercício, obrigadu tanba marka mós prezensa iha ne'e. Membru do governu na'in-rua, señór deputadu iha ne'e, delegasaun Indonézia, kónsul, Bupati Kefa. Deskulpa tanba ha'u la marka prezensa ita-boot sira. Konvidadu sira, ajénsia do governu nian, ha'u haree AIFAESA iha ne'e, funsaun públika, veteranu sira, Tocantins, governasaun RAEOA ba kotuk, marka mós prezensa iha ne'e. Xefe suku sira mós ha'u la haree. Baibain ne'e sira mak iha oin. Benvindu ba imi atu kontrola sira-nia servisu. Em especial, ha'u agradese ba estrutura ne'ebé ohin lee sai, sira-nia mandatu sesa kuandu dekretu-lei 1 ho 2 em funções. Ha'u la hatene Konsellu Konsultivu iha ona ka seidauk, Konsellu de Koordenasaun. Ohin ha'u la halo diskursu. Ha'u atu halo orientasaun tanba iha segunda-feira ita hahú konsulta sidadaun orsamentu 2027. Ha'u husu ba ekipa téknika sira atu distribui hela matéria ba sira ne'ebé foin simu pose. Parabéns ba ita-boot sira ne'ebé foin simu pose. Horisehik ekipa ida mai ne'e halo aprezentasaun. Regras ita atu la'o tuir. Iha dekretu-lei 1, ko'alia sobre Rejiaun Administrativu Espesiál do Oekusi. Dekretu-lei 1 nia espíritu ne'e mai husi artigu 5 ita-nia Konstituisaun da Repúblika, ho artigu 72, podér lokál ho desentralizasaun. Oekusi labele sees an mesak-mesak. Ohin, ita hahú loke faze foun ida. Veteranu sira, F-FDTL, PNTL, grupu barak destakadu mai ne'e. Tanba sá mak ha'u la halo diskursu, ha'u tenke halo rezumu. Ha'u tenke halo orientasaun, tanba depois de aprezentasaun, estrutura foun preokupa liu ho vaga. Munisípiu sira, só Dili de'it maka 19 milhões. Hotu-hotu ne'e atrasa husi 9 to'o leten. Rejiaun, 60 milhões. Ha'u la hatene ne'e primeira vez mak pose ka segunda vez, ha'u ladún hatene. Mas aktu solene ida-ne'e atu hatudu dehan katak 24 pessoas submete ba desizaun prezidente autoridade. Ita-boot sira bele iha partidu oioin, bele iha polítika oioin, povu presiza partisipasaun. I povu ne'e presiza imi-nia apoiu. Governu liuhusi rezolusaun 37 fó fiar tomak ba prezidente RAEOA REJIO. Komponente ida ohin 24, ita-boot sira 24, munisípiu sira 20 de'it. 24. Tanba imi iha komérsiu indústria. Imi iha turizmu, jestaun merkadu. Horisehik aprezentasaun iha reklamasoens. Ha'u mai ho primeiru-ministru iha Janeiru, rezultadu mak ida-ne'e, avaliasaun ne'e. Prezidente reprezenta governu sentrál iha ne'e. Atu jere ita-boot sira. Prezidente ne'e mak jestór. La'ós prezidente ita sai fali konfuzu, prezidente mak jestór. Se Oekusi sira, Atoni-oan sira la konsege apoiu REJI, imi sei la la'o. Agora iha ne'e, la iha ema husi Dili ida mai. Ha'u husu deskulpa ba ita-boot sira, ha'u koñese oin, naran ha'u la hatene. Ha'u hanoin ida-ne'e, ida-ne'e naran fali ida-ne'ebá. Ne'ebé ami la iha influénsia ba governasaun. Ami entrega ba imi. Ho populasaun 48 mil presiza imi-nia tulun. Ó ministru mai ko'alia de'it loos. Ha'u fulan hira ha'u bá to'o iha leten ne'ebá. Ne'e mak ohin ha'u buka xefe suku sira-ne'e. Ita rasik la koñese ita-nia rain. Ami mai ko'alia ita-boot sira, liuliu ba sira kargu de xefia loos, populasaun ka funsionamentu sira-ne'e. Merenda eskolár, menu indikativu, produtu lokál, 75% ne'e tenke produtu lokál. Respostas dehan saida? Oekusi Ambeno la iha produtu lokál. Ha'u bá iha suku foun, Lakfoan ka? Naimeko, iha Fole A, ho Naimeko, fahe husi kosta ne'e. Kafé iha, ananás iha, abakate iha. Ida-ne'e mak atu sustenta merenda eskolár ne'e. Ne'e hatudu katak la servisu hamutuk. Balun kestiona Dekretu-Lei 2. Dekretu-Lei 2 ko'alia sobre fundu espesiál. Tanbasá mak governu sentrál la hasai rezolusaun ba ida-ne'e? Dekretu-Lei 2 ne'e, kuandu nia sai, ida seluk, instrumentu seluk ke okos ne'e mate rasik. Rezolusaun do governu sai ne'e tanba atu ezonera tiha sira seluk be iha rejiaun administrativa. Para loke oportunidade, 24 pessoas ne'e halo fali sira-nia knaar foun. Depois da dekretu-lei ne'e regula kedas ho diploma ministeriál ida. FET iha tempu badak, di Primeiru-Ministru, tanba dekretu-lei rua ne'e iha diferensa. Dekretu-Lei 1 de 2026, Primeiru-Ministru delega podér administrativu mai iha MAE para atu sinkroniza, atu hanesan ho munisípiu sira seluk. Mas Dekretu-Lei 2, ne'ebé ko'alia sobre FET, tutela Primeiru-Ministru mak kria de'it Konsellu de Administrasaun ou Konsellu Fiskál. Konsellu Administrasaun atu halo saida? Atu servisu hamutuk fali ho rejiaun ne'e. Konsellu Fiskál hanesan mós, ou Konsellu Administrasaun hanesan mós, FEDA, Fundu Espesiál Dezenvolvimentu iha Ataúro. Konsellu ne'e aprova tiha, fó ona ba sira. Sira halo rasik, aprovizionamentu rasik, ida-ne'e rasik. Para bele la'o. FET sei mai. Reuniaun dala rua tiha ona. Diploma ne'e mai para atu regula nia funsionamentu. Iha Konsellu Administrasaun, iha Konsellu Fiskál. Konsellu Administrasaun nia papél aprova planu kapitál dezenvolvimentu hotu. Depois haruka ba iha autoridade, autoridade hatún ba ajénsia sira ne'ebé iha kompeténsia atu halo prosesu. Horisehik, ha'u la hatene aprezentasaun la'o halo nusá, mas DG sira sei mai fali iha próxima semana. Tanba dia 4 ita hahú ona iha territóriu nasionál tomak, ho Ministériu das Finansas halo konsulta sidadania ba OJE 2027. Sorumutu integradu iha Oekusi la'o to'o postu de'it. Nia sa'e ba leten la iha. FET finansia husi 71 mil, sa'e ba leten. Mas iha lei FET dehan katak mais de 10 milhões, Konsellu ne'e tenke deside. Depois entrega autoridade ho nia kompeténsia tomak atu halo jestaun ba FET ne'e. Oekusi, depois ita avansa ba artigu 5 ou 72 Konstituisaun da Repúblika, ita foin hahú ohin desentralizasaun institusionál. Foin hahú ohin. Iha rai-boot ne'ebá la'o tiha ona, iha tinan ida-ne'e atu anunsia sé mak atu tama ba terseira faze, desentralizasaun territoriál ou podér lokál. Sira rai-boot ne'ebá, atu hadau dehan ami prontu, ami prontu, mas ita sei halo avaliasoens. Kondisoens mínima la'o tiha ona, sei halo avaliasoens kondisoens mínima ba segunda faze, atu deside munisípiu ne'ebé preparadu, Konsellu Ministru sei aprova rezolusaun ida, sei haruka ba Parlamentu, tinan oin iha ona eleisaun ba podér lokál. Ita-boot na'in hira, 24 pessoas tama tan prezidente, é núkleu de preparasaun de tranzisaun ba segunda governasaun podér lokál. Ohin ita-boot sira mak jura, ha'u jura atu halo tuir lei ou Konstituisaun sira, labele iha grupu. Ne'e ita-boot sira mak jura. Ami sai sasin atu rona juramentu ne'e. Halo tuir ka lae? Iha juramentu, iha termu de pose, iha kláuzula ida, iha rezolusaun, iha kláuzula ida. Tinan-tinan, sei halo avaliasaun ba ita-boot sira-nia servisu. Prestasaun servisu la iha, ita troka tau fali ema seluk. Imi rasik iha ne'e. Para ezije diretór sira tun ba kraik. Sekretáriu Munisipál Asuntu Administrasaun bele hela metin, halo jestaun ba orsamentu. Sekretáriu na'in-rua Planeamentu Asuntu Sosiál ne'e tun ba kraik. Kraik ne'ebá mak presiza prezensa. Diretór sira, diretór agrikultura, iha ne'e tenke planeamentu ba hasa'e produsaun populasaun nian. Foin daudaun Ministru Agrikultura atu fó tan tratór foun, dehan lae, poste lai, para lai, poste lai mak ita lori fali mai. Para diretór agrikultura ne'e iha mapamentu. Mina gratuitu, fina gratuitu, tratór Estadu nian. Ba ajuda netik populasaun ba. Ha'u sei ko'alia ho prezidente autoridade Oekusi. Sei distribui SOP ba ita-boot sira hotu. Ita sei mai halo avaliasaun ba SOP ne'e. Ita-boot balu duni prestasaun de servisu ka lae. Señór Vise-Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru em exercício, ho membru do governu na'in hira kedas. Mai marka prezensa atu motiva ita-boot sira la'o. Komisaun da Funsaun Públika ne'e atu servisu hamutuk fali ba rekrutamentu ema ho méritu ba xefe departamentu. Horikalan ha'u ko'alia uitoan ho komandante polísia, imi ema na'in hira? Ami 153, se la sala. 105. 125. Ita-boot boot liu lima de'it. Ekipa ne'e sei rekruta tan 74 mais 24, 108. Batallaun rua ne'e sei halo prestasaun ba 84 populasaun munisípiu Oekusi. Tanba ne'e mak ha'u husu ba xefe suku sira atu kontrola servisu sira-ne'e iha kraik. Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba Vise-Ministru Komérsiu Indústria ne'e. Iha dekretu ne'e ami fó, governu sentrál fó balun de'it. Imi komesa iha kbiit fó tan. Iha lei dehan katak ho akordu interorgániku, Kuandu imi iha ona ka, iha be tolu ka haat fó ba imi ne'e, imi bele hala'o rezultadu di'ak, fó tan. Agrikultura nia fó buat hotu tiha ona. Falta nia atu fó tan pekuária, floresta, peska, mas iha tempu badak sei asina Ministru Agrikultura. Tratór iha ne'e, estensionista iha ne'e, fini iha ne'e, kombustivel iha ne'e, tanba sá mak la la'o? Governu sentrál ne'e fó tiha ona. Tanba agrikultura ne'e fatór ida determinante iha ne'e. Diretora Saúde, ha'u la hatene mak ida ne'ebé. Break uitoan. Sentru saúde sira. Tuur tiha. Sei iha akordu interorgániku ida ho Ministériu da Saúde atu trata asuntu ospitál. Diretór Protesaun Sivíl, ne'e iha tiha ona diploma iha. Iha akordu interorgániku ida foin asina, Ministru Interiór sei haruka mós mai. Fatin ne'ebé mak ita-boot bele halo asaun. Mas fatin balun sei iha hela governu sentrál. Tenke delega, delega neineik, kuandu ita-boot sira simu faze terseiru hosi podér lokál. Deskonsentrasaun, desentralizasaun institusionál, desentralizasaun territoriál. Kuandu desentralizasaun territoriál ona, kompeténsia ne'e governu sentrál sei fó hotu. Ba territóriu nasionál tomak ho Oekusi. Diretór ba Servisu Transporte Telekomunikasoens, só Oekusi de'it mak primeira simu pose. Sira seluk seidauk. Sira seluk iha Konsellu Koordenasaun Territoriál iha Maiu, maka foin Ministériu Transporte Telekomunikasaun fó. Mas Oekusi ita avansa tiha ona. Diretór Edukasaun tenke tun ba suku sira, ba akompaña merenda eskolár. Ba haree eskola sira. Eskola sira foho ne'ebá, estudante barak liu tiha sala de aula. Balun tama dadeer, balun tama fali lokraik. Ne'e ha'u ba haree. Diretór Água e Saneamentu, Oesilo tun mai kraik. Kanu sira loke tiha hotu estrada, tau hela ne'ebá, bee la bá liga, suli hela estrada laran. Ita-boot sira atu sa'e ba haree fila fali. Administradór postu sira, ha'u la hatene ne'e ka lae. Na'in haat ne'e mai ka lae. Horibainhira ha'u husu tiha ona ba prezidente atu dala ida tan, diretór lojístika mak ne'ebé, orsida lokraik, entrega kareta haat ba administradór postu sira. Ha'u sei mai fali iha Maiu. Ita-boot la entrega, ha'u fó kedas notifikasaun primeiru tuur tiha. Tanba sá mak ha'u dehan ida-ne'e? Kondisoens iha postu administrativu aat liu. Kareta ida fó iha 2015 mak to'o agora. Konsentra governasaun iha ne'e. Ha'u husu ba prezidente foun, ha'u mai fali vizita, lalika simu ona iha Takato ne'ebá. Simu ne'e ita bá iha aldeia ne'e. Amá ida dehan ha'u ne'e ita bá aldeia. Ita dansa-dansa hela estrada laran, ita la hatene na'in hira mak terus hela iha kraik. Diretór ida ohin planeamentu, ou ida obras públikas, ou sekretáriu ba planeamentu. Sira-ne'e nia papél importante atu halo levantamentu infraestruturas báziku. Tanba sá mak pose ne'e lalais atu halo tiha jestaun finanseiru. Atu rezolve tiha lai prosedimentu sira ne'ebé la'o iha hela problemas. Iha kapitál dezenvolvimentu, iha bens e servisus, iha kapitál menór, problema barak liu maka iha kapitál dezenvolvimentu ou bens e servisus. Señór Prezidente, A partir de ohin bele organiza uluk lai ita-boot nia gabinete de apoiu ne'e, para bele ajuda ita-boot sira-nia servisu. Ba xefe departamentu sira, 74 de'it. Balun hakarak dehan aumenta tan. Diploma dehan 74. La'o tuir diploma. Governasaun, ita la iha demokrasia, ita iha orden. Balun hakarak troka fatin, simu pose atu ba serví povu. La'ós simu pose ita atu negosiasaun ba pozisaun. Ha'u hakarak husu dehan ba ita-boot sira, husu deskulpa tanba oin ha'u koñese, naran ha'u la hatene. Ne'e imi barak. Izin uluk ke kedas mai ne'ebá. Ha'u koñese oin, mas naran la hatene nia naran saida. Tapi imi naran hanesan de'it. Tanba ne'e mak labele dehan katak, oh, nomeasaun ho kór polítika. Ami la koñese ida. Ami halo tranzisaun de'it. PET sei la'o mai, kuandu Konsellu Administrasaun la'o di'ak, entrega ona ba imi, ami aprova tinan imi la'o ona. Ida rejiaun ne'e, ha'u sei akompaña ho ita-boot sira. Konsellu ne'e la'o di'ak, ha'u bele mai fulan neen dala ida. Tanba ha'u la iha orsamentu atu desloka mai Oekusi. Uza gabinete mai nian mak mai fali iha ne'e. Tanba responsabilidade atu reorganiza ida-ne'e. AIFAESA iha ne'e, bem-vindo, parabéns ba ita-boot sira. Tanba sá mak ha'u dehan bem-vindo, parabéns? Ha'u simu mós relatóriu. Ita-boot sira bá fiskalizasaun buat ne'e halo didi'ak. La'ós sasán de'it. Tráfiku ida la'o bá la'o mai iha merkadu sira-ne'e, iha loja sira-ne'e. Ita-boot sira-nia papél finaliza ida-ne'e. AIFAESA, amá sira na'in-haat mós feto de'it. Mane ka rua, feto forte, nasaun forte. Feto forte, nasaun forte, verifika loja sira-ne'e, to'o kedas nia problema sira-ne'e. Komandante polísia ne'e, apoiu para prosesu ne'e tenke la'o remata. Ohin ita hahú halo reforma, prosesu sira-ne'e tenke la'o buka tuir. Iha mós dekretu-lei ida aprova tiha ona, ha'u-nia ne'e komérsiu, indústria ho fronteira. Kamioneta sira mais de tonelada ida-ne'e tama agora tenke selu. Labele selu. Ha'u lori mós ho dekretu do governu ida, aplikasaun matríkula ba kareta Estadu nian. Oekusi hakode, depois ha'u sei entrega ba prezidente, hahú ba oin ho diretór transporte ho telekomunikasoens, muda plat sira-ne'e ba mutin hotu ho nia kode. Tanba lei iha tiha ona, kareta Estadu kór matríkula ne'e, motór Estadu matríkula. Ha'u simu mós relatóriu ba Bupati Kefa iha ne'e, ha'u husu deskulpa. Fim de semana, kareta Chapa Verde sira nakonu iha Kefa. Pak Bupati, saya minta bantuan, kalau ada plat-plat itu surat jalan tidak ada, tangkap semua. Tangkap, nanti saya dengan Pak Wakil Perdana Menteri pergi ambil. Karena mobil itu harus tugasnya di sini. Imi dehan, oh, rona sira ne'ebé, ha'u rona. Ha'u rona, ha'u hatene. Ha'u iha obrigasaun atu ko'alia ba imi. Imi balun bele hirus ha'u. Loos ka lae, Vincent? Oh, labele hirus. Agora ha'u presiza imi atu halo diálogu. Ko'alia ba malu. Xefe suku de'it 20, 20. Sira ezije de'it fó tan, la imi 20 la bá. Imi 20 de'it mós ha'u fatin moras tiha ona. Apalagi apá xefe suku Costa. Xefe suku Costa, kuandu iha Baucau ne'ebá na'in-tolu modelu hanesan Costa. Ha'u foin A nia Z tiha ona. Ne'ebé kargu de xefia sira labele haluha kria relasaun di'ak ho xefe. Koordenasaun ida-ne'e importante. Mas ba prezidente, imi tenke obedese. Imi na'in hira ne'e faze de tranzisaun ba governasaun. Se imi mak hafuhu malu nafatin, imi mak sei kontra malu nafatin, nia sei la la'o. Ita bele troka fali, fali tau fali seluk mós nafatin. Ita sei la la'o. Iha munisípiu sira, Oekusi ita halo avaliasaun, wainhira ha'u entrega tiha ona ba prezidente. Iha Oekusi sira mak ne'e ego maka'as, servisu ne'e ha'u-nian, la'ós ó-nian, partidarizmu. Oekusi mós iha. Kompetisaun polítika iha administrasaun nia laran ne'e labele. Ne'e fiskalizadór, ou prezidente tenke haree ida-ne'e. Fulan-fulan iha reuniaun de koordenasaun ho xefe servisu sira. Señór Prezidente, fulan-fulan, ho munisípiu sira ita sei monta online relatóriu hosi prestasaun servisu ida-idak. Ita la husik ona. Asume kargu de xefia, fulan-fulan tenke hatama relatóriu. Para ita bele hatene, ita-boot sira la'o to'o iha ne'ebé. Foin daudaun iha 2025, iha 12 munisípius, balun lakohi halo servisu, balun dehan la rona, ita halo mudansa, ita troka fali. Nia labele reklama tanba nia asina tiha ona kompromisu de onra ba posse ne'e. Iha kláuzula ida dehan iha ne'ebá. Ha'u la halo tuir ha'u-nia servisu, ha'u tenke fó fali ba ema seluk. Tanba ita ne'ebé tuur iha ne'e, ne'ebé sai servidór do Estadu, atu serve povu Oekusi 48 mil ne'e. Povu ne'e presiza. Amu sira ne'e halo hela jestaun diálogu ho populasaun. Ita kontribui mós. Servisu hamutuk ho amu sira. Servisu hamutuk ho sosiedade. Partidus polítikus sira tenke marka prezensa iha Konsellu Konsultivu. Ha'u sei hakerek karta ba partidus polítikus sira Sentru Nasionál, iha Parlamentu Nasionál ne'e. Na'in lima ne'e tenke iha reprezentante iha ne'e. Atu deside Konsellu Koordenasaun imi rejionál. Tanba iha maiu ita sei iha Konsellu Koordenasaun Territoriál Dili. Ita-boot sira tuir ona. Tuir ona para ita atu hatama ona orsamentu 2027. Fundu FED, Oekusi boot, tinan ida-ne'e. Tanba ne'e mak estrutura tenke la'o, implementa tiha fundus ne'e. 23 milhões. La'o hakdasak hela. Seidauk la'o tan. Diretór aprovizionamentu, sekretáriu finansas. Kuandu iha kabementu, maka emite CPV. La iha kabementu, emite CPV, asume responsabilidade mesak. Ita agora tenke servisu ba ekipa, ita tenke hadi'a buat ne'ebé bele di'ak liu. Buat ne'ebé di'ak ita kontinua. Buat ne'ebé presiza atu hadi'a, ita tenke hadi'a. Tanba ne'e mak Oekusi oan sira, ha'u lori governu tomak nia naran, ho señór vise-primeiru, ministru em exercício, no membru do governu sira, ho deputadu tomak, ho sosiedade Oekusi sira, ho xefe suku sira-nia lian. Husu ba diretór 24 ne'e, depois de posse, reuniaun konsolida an tun ba kraik. Ba buka hatene populasaun presiza saida, para bele aprezenta Konsellu Koordenasaun i bele lori ba iha Konsellu Koordenasaun Territoriál iha Dili iha fulan Maiu. Data mak seidauk hatene, mas tanba a partir de segunda-feira, Ministériu das Finansas sei halo konsulta iha sidadania Timor laran tomak. Tanba ne'e maka depois de posse tiha, husu deskulpa ba ita-boot sira, ha'u tenke fila fali ba Dili. Ho vise, tanba vise aban nia Konsellu Ministru, membru do governu balun sira bele iha ne'e. Ha'u tenke fila fali tanba aban dadeer imi seidauk tuir, munisípiu sira Ataúro ami hahú 9 horas. Atu aprezenta fila fali rezultadu ho Primeiru-Ministru ba foho ba avaliasaun. Depois lokraik ho sekretáriu munisipál sira. atu ko'alia fila fali formatu de avaliasaun segunda vez iha juñu, para bele deside ona sira ne'ebá sé mak ba podér lokál. Depois iha dia 30, tanba dia 1 feriadu, dia 30 loron tomak, ou 24 a 20 serviços municipais, oito dos autónomos, ou administradór postu sira. Atu diskute sobre proposta sorumutu integradu iha rai-boot. Ita-boot sira, DG sira sei mai, mai hamutuk ho ekipa ida husi finansas, tanba ita-boot sira ita tama posse tarde, entaun ita bá kedas ona Konsellu Koordenasaun Rejionál para bele propoin ona prioridade sira-ne'e, submete ba Dili antes envelope fiskál Ministériu das Finansas fahe. Ita halo Konsellu Koordenasaun ne'e tanba ita-nia orsamentu, munisípiu sira ho RAEOA nia orsamentu tama uluk lai iha finansas, maka Ministériu das Finansas distribui envelope fiskál. Tanba ne'e mak ita tempu badak demais, ne'e mak tomada de posse ne'e mais urjente, para ekipa ne'e bele hahú la'o ona. I depois finál, prezidente mós tenke, ou diretór de finansas, ou sekretáriu, tempu badak, tenke aprezenta ona ba ha'u para haruka ba Komisaun Funsaun Públika proposta de nomeasaun ba xefe departamentu sira. Sekretáriu rejionál, ou diretór das finansas, diretór de rekursus umanus, xefe departamentu labele viola diploma mai. Diploma dehan tolu, tolu, rua, rua. Tanba ha'u rona imi atu iha fali negosiasaun ba atu hasa'e. Se imi hasa'e, nia la kumpre regras, la iha kabimentu orsamentu. Tanba funsionáriu permanente iha Oekusi, 1200 e tal. Vaga ita presiza 108. Signifika iha posibilidade atu akumula ema sira-ne'e hotu. Diresaun sira, se presiza duni kazuais ou presiza duni temporáriu, haruka ba iha prezidente autoridade, prezidente tenke tun ba sekretáriu administrasaun das finansas ou rekursus umanus. Osan iha ka lae? Iha kabimentu ka lae? Rejistu hotu iha sistema online. Se la iha kabimentu, prezidente labele autoriza. La iha kabimentu ba orsamentu mak iha prosesu, ne'e krime. Horiseik aprezenta hela ne'e portál rejionál. Ha'u la hatene diretór sira buat ne'e la'o to'o ne'ebé. Mas a partir de orsida diretór sira balun sei iha ne'e, entrega portál ne'e ba autoridade. Planu asaun anuál, ezekusaun orsamentu tenke tama hotu iha portál ne'e. A partir de ohin, imi simu ona pose, imi tenke fó 30 dias tenke hatama. Kuandu imi la hatama planu asaun anuál, ezekusaun orsamentu programa sira-ne'e, Câmara das Contas sei notifika diretamente. Ataúro mós tama, munisípiu sira hotu tama. Durante 2025, só munisípiu ida de'it maka hetan notifikasaun husi tribunál dala rua, tanba nia la hatama planu asaun anuál, nia la hatama planu ezekusaun. Ne'e ida-ne'e obrigatóriu. Prezidente, modelu ne'e mai tiha ne'e obrigatóriu. Tanba sá mak Câmara das Contas presiza ida-ne'e? Planu asaun anuál maka finansia programa ne'e. Se iha planu asaun anuál, iha programa, la hanesan, sira husu kedas. Tanba normalmente ita halo vai-rumeen. Vai-rumeen ne'e, la iha programa mak halo vai-rumeen. Vai-rumeen bele halo, tau atividade sira nesesita urjente. Mas se ita bá tau de'it, iha portál rejionál ne'e mak sira deteta. Oi, imi dehan ami iha ona relatóriu ida ba finansa ne'e lae, ne'e ida-ne'e ba prosesu buat seluk. Mas imi atu ba podér lokál, ezijénsia ida maka portál rejionál ne'e. Planu asaun anuál tenke hatama ne'ebá, planu ezekusaun ho orsamentu. Kuandu imi halo vai-rumeen, tenke hatama mós iha ne'ebá. Iha ne'ebá mak iha profile do munisípiu, rejionál ne'e iha ne'ebá. Ida-ne'e importante. I ha'u hanoin prezidente foun, diretór transporte telekomunikasoens ohin, imi tiha ona pose, sei kontakta, só vise ne'e, vise-primeiru-ministru hanoin aban Konsellu Ministru karik. Iha Oekusi problema mak internet. Tiko di Nike ne'e mós problema internet. Labele halo produsaun pasaporte. Ha'u hanoin só vise, depois ha'u sei hakerek mós karta ba ministru, mas só vise aban prezide Konsellu Ministru. Husu ba Ministru Transporte Telekomunikasaun tenke haree ida-ne'e. Problema dehan rede. Rede ida la'ós ba kaer ikan ne'e, rede ida atu lori transmisaun ne'e mai. Aproveita la hatene, Señór Prezidente mós, iha Oekusi mosu fali regras foun. Oras 2 hamate ahi. Iha Abríl mina foin mai. Mina mai, se la mina momentu la mai, 8 de Abril ahi mate tiha ona. Mina mai tiha ona, la iha fali sirkulár ida. Se iha sirkulár, prezidente mak tenke halo sirkulár. La'ós ida-idak tuur halo sirkulár. Diretór sira tun ba kraik mós hanesan se sirkulár prezidente. Diretór ida Obras Públikas, Planeamentu sira-ne'e, imi tenke koordena took ho EDTL, ha'u sei ko'alia ho Ministru Obras Públikas mós. Tanba mina foin mai iha dia 3 ka dia 4 de Abril. Mas ita seidauk selu, ita deve hela. Tinan kotuk mós ita deve hela mina. Haree selu tiha. Ida foin daudaun tama antes ne'e mós ita deve hela. Ha'u iha hatene katak tama antes 8 de Abril. Se mina ne'e mak la tama 8 de Abril, ahi la iha tiha ona, tama antes. Ne'ebé ida-ne'e ha'u akompaña hela, ha'u husu ba diretór EDTL hasai karik sirkulár, prezidente mak hasai. Ha'u husu tanbasá mak hasai de'it mate oras 2. Oh, Primeiru-Ministru aviza iha Dili. Primeiru-Ministru aviza iha Dili, ita dehan katak mina la mai, entaun ita tenke halo ne'e, mina foin tama iha Abríl. Signifika la iha koordenasaun. Ne'ebé ida-ne'e, Señór Prezidente, haree fila fali. A partir ba oin, ha'u sei hamriik ita-boot nia kotuk. Para ita-boot bele organiza ida-ne'e. Ita-boot labele konta ita-boot mesak. Ami sei ita-boot nia kotuk, ho vise ho membru governu sira-ne'e. Para ami hakarak Oekusi retoma fila fali imi-nia kultura budaya Atoni ne'e. Ha'u-nia kolega balu nia ne'e protesta mak barak. La iha virtude ida atu halo, ita la santu ida. Tempu de Jesus ne'e bele virtude, ita la santu ida. Agora esperansa mak ita tenke iha. Virtude ita labele halo esperansa. Oekusi tenke iha esperansa, tenke sai di'ak. Ne'e mak ha'u ko'alia, ha'u de'it mós aumenta hela ba. Obrigadu barak, se ha'u ko'alia buat ruma karik. Ba audiénsia sira, se ha'u ko'alia buat ruma la monu ita-boot sira-nia laran, ho vise, ho membru do governu sira, ha'u husu deskulpa. Mas ita-boot sira emposada ne'e, ha'u-nia podér obrigasaun atu orienta imi atu la'o. Ne'ebé imi ha'u la husu deskulpa, husu deskulpa sira ne'ebá. Imi atu servisu, tanba ha'u koñese imi, ha'u hatene. Ne'ebé imi tenke servisu. La'ós sai diretór, ema ida mai loke odamatan, lae, imi tenke loke rasik, tun ba kraik. Obrigadu barak i susesu. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Ministru fila ba fatin meza de onra. Halo favór, tuur. Tuirmai, ami konvida Reverendu Amu Administradór Parokiál da Parókia Nossa Senhora do Rosário de Oekusi, Amu Florindo de Jesus, atu dirije orasaun. Tempu no fatin ami entrega. Ho respeitu, ami konvida konvidadu sira hotu atu hamriik. Di'ak, mai ita halo orasaun, hodi husu bensaun ba membru autoridade sira ne'ebé ohin simu pose. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu, kbiit hotu nia hun, no liurai nasaun hotu-hotu nian. ne'ebé mai moris iha mundu ho kondisaun ne'ebé kiak no simples. Ita simu isin-lolon hanesan ami ema, maibé sala laek. Terus to'o mate iha krús, maibé moris hi'as fali husi mate, atu soi ami hotu, ne'ebé Ita-Boot hadomi. Ita hi'it an ho kbiit-wa'in ba lalehan, maibé Ita-nia Espíritu Santu horik ho ami ba nafatin. Iha ne'e ami adora no hana'i Ita, hamutuk ho ema lubun boot ne'ebé fiar iha Ita-Boot. Ami harohan mós ba ema sira ne'ebé hatene Ita-Boot, maibé oras ne'e fila kotuk ba Ita-Boot. Na'i Jesus Kristu, bainhira Ita sei iha mundu, Ita-Boot rasik fó sasin no hanorin ami kona-ba ukun-fuan domin. Atu nune'e ami bele hatene hadomi malu, hatene hadomi ami-nia rain, hatene hadomi ami-nia na'i-ulun sira, no hatene hadomi ami-nia nasaun. Ita-Boot hadomi ema, maibé ita la hakribi, maibé ita hakribi nia hahalok aat sira. Ita-Boot hirus no sente triste wainhira mosu injustisa. Maibé husi krús, Ita harohan no perdua nafatin Ita ema sira, tan sira la hatene saida mak sira halo. Ami husu atu Ita haraik mai ami domin loos, liuliu haraik kbiit ba ami-nia na'i-ulun sira, ukun-na'in sira nasaun ida-ne'e nian, liuliu ba ami-nia prezidente autoridade, ho estrutura tomak, hamutuk ho dirijentes, sekretáriu rejionál sira, diretores sira ne'ebé foin simu knaar nu'udar makaer ukun iha RAEOA ne'e. Atu ho Ita-Boot nia kbiit, tulun sira hatene ukun ho loloos, ukun ho domin, ukun ho responsabilidade tomak, hanesan Ita-Boot rasik ukun husi rai to'o lalehan. Nu'udar ema kbiit-laek no folin-laek, dala barak ami la fiél ba Ita-Boot, ami la respeita Ita-Boot, no kontra Ita-Boot nia hanorin sira. Ami rekoñese ami-nia salan hirak ne'e hodi husu perdua ba Ita. Hafou nafatin ami ho Ita-nia Espíritu, atu ami bele kontinua Ita-nia knaar salvasaun ne'ebé Ita hahú ona iha ami ida-idak nia an. Ami harohan hodi ami Na'i Jesus Kristu, Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Maromak kbiit tomak na'in haraik bensaun ba imi, Padre, Filho no Espíritu Santu. Ho respeitu, ami konvida Reverendu Amu fila ba fatin. Ami konvida distintus konvidadus halo favór tuur. Konvidadus hotu mak ami respeitu, serimónia solene tomada de posse hotu ona, obrigadu ba hotu-hotu nia partisipasaun. Tuirmai ita tama ba programa adisionál, ho nia sekuénsia hanesan tuirmai. Primeiru, sesaun fotografia. Ho respeitu konvida Sua Exelénsia Ministru, Exelénsia Prezidente Autoridade RAEOA, sekretárius na'in-tolu. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, ida-ne'e mak serimónia solene tomada de posse ba estrutura definitivu RAEOA ninian. Maluk haree-na'in, hanesan ohin afirma Ministru Administrasaun Estatál afirma, nomeasaun ida-ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu de rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral ba ezonerasaun dirijente servisu sira iha RAEOA ne'ebé nomeia fila fali husi rezolusaun governu ninian. I estrutura ida-ne'e prezidente lidera husi Régio da Cruz Salu, sekretária rejionál sira kompostu husi ema na'in-tolu, mak hanesan Salvador da Cruz, nu'udar diretór ba administrasaun, sekretáriu ba administrasaun no finansas, Francisco Loca ba planeamentu no dezenvolvimentu, no mós Merita Marques Lafo ba Comissário da Comissão Função Pública. Ho respeitu, konvida diretores empossadus. Konvida ho respeitu Prezidente Tribunál da RAEOA, digníssimu doutór Tuir Konsellu Veteranus. Ho respeitu konvida eis-membru da autoridade. Madre sira karik prezente iha ne'e. Reprezentante partidus polítikus. Maluk haree-na'in maka fim husi serimónia i hakarak atualiza tan katak ho serimónia tomada de posse liuliu ba diretór servisu rejionál sira, iha hamutuk 21, kompostu husi Domingos Punev, simu posse nu'udar diretór servisu rejionál administrasaun no Últimu rekursu komandante umanu, TNI Mário Winnie Coelho, Inapa, nu'udar diretór planeamentu integradu no dezenvolvimentu, Adelaide Rosália Faria Correia, nu'udar diretora servisu finansas, Amâncio Guido Punev, nu'udar Diretór Servisu Patrimóniu Lojístika, Augusto Jorge de Fátima Efi, nu'udar Diretór Servisu Aprovizionamentu, Anita da Costa Ruin, nu'udar Diretór Servisu Apoiu Organizasaun Não Governamentál no Organizasaun Komunitáriu. Aleinde ne'e, Vicêncio Kono, nu'udar Diretór Servisu Edukasaun, Odete Amado Martins, nu'udar Diretora Servisu Saúde, André Lau, nu'udar Diretór Servisu Seguransa Alimentár, Remígio Nuno Sila, nu'udar Diretór Obra Públika. Nune'e mós Josep Ili, nu'udar Diretór Servisu Água, Saneamentu, Ambiente, José Oki, nu'udar Diretór Servisu Agrikultura, Anastasia Eni, nu'udar Diretora Jestaun Merkadu Turizmu, Fátima Olga Rei Amaral, nu'udar Diretora Servisu Asaun Sosiál, José Tanesi Panunu, nu'udar Diretór Protesaun Sivíl no Jestaun Dezastre Naturál. Aleinde ne'e, Júlio Coelho, nu'udar Diretór Rejistu Sivíl Notariadu, Domingos de Almeida, nu'udar Diretór Transporte e Komunikasaun, Orlando Kilo, nu'udar Diretór Servisu Komérsiu no Indústria, José Aseneno Kolo, nu'udar Diretór Terra Propriedade, Cândido dos Reis Amaral, nu'udar Diretór Ajénsia Planeamentu, no Jaime Taiki, nu'udar Diretór Ajénsia Fiskalizasaun. Maluk haree-na'in Tatoli ninian. Ha'u hakarak atualiza katak ida-ne'e maka fim husi serimónia solene ba tomada de pose prezidente, sekretáriu no diretór servisu rejionais sira. I lori ekipa ne'ebé servisu ba transmisaun live streaming ida-ne'e. Halo hato'o, obrigadu.